Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Моаршал да шуга, хьамсара хьежархой. Эфире я «АргӀан эздел» яха программа. Тахан хьоахадергда вай наха Ӏаьдала болхлошца леладе дезаш дола эздел, Ӏаьдала болх боаккхаш болча наха адамашца леладе деза эздел. Из болх соца дӀабахьа вай студе хьоашалгӀа венав Котанаькъан Макшарип Адам. Адам, марша воагӀалва. Маршал да шоана. Беркате болба болх. Амин, я АллахӀ. Адам, хьо юрта болх беш ва цхьа 20 шу да хетаргахьа. Цул совгӀа кхыдола белхаш леладаьд Ӏа, Ӏаьдала балха со а хиннав. ТӀаккха тахан адам хьадийбаб, вай шахьаренаш а дукха, гӀалаш а, юрташ а, керда юрташ Ӏояхкай. Цунга хьежжа цу Ӏаьдала болхлой дукхагӀа ба. Тахан наха Ӏаьдала болх боаккхача нахаца леладе дезаш дола гӀулакх, лерхӀам, цу Ӏаьдала болх боаккхаш болаш бола тахан наха адамашца леладе дезаш дола гӀулакх хьоахаде вайна. Тахан Ӏаьдала болхлоша нахаца лелабе безаш бувзам, царца хила деза эздел, из чӀоагӀа керте а да, из хила дезаш а да, адамна, хьо тахан цхьа дарж дӀа а денна, паччахьо Ӏо ма хоаваьвий хьо, цу наьха хьашташ кхоачашде аьнна. Хьо Ӏохоавича, Ӏа цу нахаца, хьона хьатӀаухаш бола нах тайп-тайпара оамалаш а йолаш, тайп-тайпара хьаькъалаш а долаш, ший-ший цхьавар эгӀазваха а ва, цхьавар дорхавенна ва, цхьавар цхьацца эшам болаш а ва, цу нахаца царна даиман цхьа тайпара со ер мара хургдац, со ер мара да бокъо яц яхаш, из хӀамаш, цхьа иштта теда ца тедаш, хьакимо, ший цхьа иштта хӀара сагаца царна эзделаца, из воагӀаш хьачуваьлча, цунна духьал ваха йиш йолаш, духьал а ваха, из хьатӀаийца, сога йиш яц тахан са приёмный ди дац ца яхаш, приёмный денош долаш да, моттиге хӀаьта а ма хулий, дӀавар хьавена саг, тахан хьа приёмный ди дац ца а ховш, хьа ма воагӀий из, тахан са приёмный, чувха ца а веш. Де со сиха вар, вале а, хьога хьа хьашт цхьа кхоачашдергда аз, фу эшаш вар хьо, малагӀа вошал дергдар аз хьона, аьле, цунна из деш, хозача къамаьлаца де йиш йолаш дола хӀама де деза, низ кхоачаш дола хӀама. Паччахьа ший регламент а аьле оал-кх вай, вай белха моттигаш я-кх вай, де йиш йолаш доацаш, цхьацца хӀама эша везача, тахан со Ӏаьдала болхло тӀа волаш саг ва, са низ кхоачаш дола хӀама сона хьатӀадахьа, хьатӀаэцача, ер тахан са низ кхоачаш дац, са аьттув болаш дац, са компетенци йолаш хӀама дац ер. Укхаза хьо дӀа хьанехк волча ваха веза хьо. Хьона везий со а дӀавоагӀаргва хьона царна цига гича, аьнна, из цхьа нийсача новкъа да воаккхаш, цунна хоза хьехам беш, иштта да оалаш, тӀача а ца ухаш, тоне хозача къамаьлаца, из цо харцахьа дар хьааьлча, хьажал дукха ваха, вати, даьци, Ӏийса, Муса, хьал иштта ма ала дукха ваха, иштта ала йиш яц, хьал иштта хила деза яхаш, даиман цӀа цо фуннагӀа хьаяхе, вай дӀалеладе дезаш дар эздел, хоза гӀулакх, масал да. Иштта белхаш да. Ну, иштта тайпара хьакимаш а, иштта тайпара кулгалхой вай мехка болаш ба, Даьла къахетамца. Ну, гӀалат доацаш цхьаккха саг ма чу, ай, кӀордабаьб, кӀордабаь бе йиш яц, нах кӀордабаь бале, шортига дӀа а ваьнна, чуваха веза. Ший цӀагӀа де деза. ТӀаккха нахаца чӀоагӀа эздел хила деза, лерхӀам хила беза, воккха саг вале, хӀаьта а вета а, цунна духьал а ваха. Толи магӀа ваьнна, ший гӀанд тӀа ца а ховш, Ӏа эгӀа ваьнна, цун эгӀах, цун нийса юхе Ӏо а хайна, фу эш, мала эш аьнна, цун хьашт де йиш яр де а де, низ кхоачаш дар, низ ца кхоачаш дар, иштта да хьона аьнна, цунна дӀахьехам бе, ара а ваьнна, тӀехьа из машена дӀатӀахаццал накъа а ваьккха, цхьа хозаца, масалаца, Даьллахьа, фуннагӀа дале а, из-м хоза баӀхар саг вар, из-м хоза моттиг яр аьнна, цунна из дергдолаш хила деза. ТӀаккха наха хьакимашта тӀачувхаш е, ер хӀама дувц е, яхаш наьха оамалаш хӀанз чӀоагӀа цхьа кхы тайпа йирзай вайна. Масса долаш дола хӀама паччахьо Ӏочудоастаде дезаш санна, масса долаш дола хӀама паччахьо хьаде дезаш санна мотташ ба, Ӏаьдало хьаде дезаш санна. Иштта дац из. Цунна масса долча хӀамано ший доазув долаш да хӀамаш, масса дола хӀамаш ший доазув долаш да. Низ кхоачар, вайна низ кхоачаре аьттув бар мара тӀа мишта лаьтта, Дала тӀа мишта лаьтта из тӀаккха. Вай кӀезига, вайна паччахьа болхлоша цар декхар долаш дола хӀамаш хьадеш латт вай мехка. Школаш яьй, садикаш яьй, наькъаш даьхкад, масса йолаш йола моттигаш тоаяьй, моттиг яьй, вай фу де деза? Бисараш, бахаш нах, уж моттигаш лораеш, цун хьурмат деш, тоне тӀаэтта латташ волча хьакима сий деш, хам беш, иштта цхьа барт а долаш, дӀадаха деза-кх вай аьнна хет сона. Нийса яха Ӏа, дика яха Ӏа, Ӏа аьлар-кх, нахаца болх беш вола саг хала ма да из, бакъдар аьлча. Дийнахьа дукха адам тӀа ма латтий. ТӀаккха из хьо де йиш йолаш ва, хьо де йиш йолаш вац аьле, уйла ец цар, Ӏа аьлар, са компетенци йолаш йоацаш цхьа хӀамаш ма хулий аьле. Хьона тӀадилла долаш дола декхарашта из лакхагӀа хьона дехар да хьажа воагӀе, из де аьттув мичаб хьа. ТӀаккха районера вар, министерствера вар ваха веза из хилча, Ӏа аьлар-кх дий хьона, хьал цхьа хьанехка дӀатӀаваха веза, веза, со а воагӀаргва хьона. Хоза лерхӀам болаш хӀама да из, хоза гӀулакх да из. ТӀаккха кӀордаде мегаргдац, кӀаьдвала мегаргвац. ХӀана аьлча, вай цӀен дезал кӀордабе дӀа мича кхосс вай. ТӀаккха тахан хьо дӀатӀаотта вай йолаш йола моттиг Дала цхьа бахьана хьаоттаяь, цу наха декхараш кхоачашде дезаш ва-кх хьо. Цу хьай дезал кӀорда ца беш санна, из моттиг теркалъе еза Ӏа. Нийса яха Ӏа, Адам. ТӀаккха из никъ бий, уж машенаш лелаш бола, массала, да аз доал дер. Шин оагӀорахьа лелаш я-кх уж машенаш. Уж хьаким ва яхаш волаш вола саг, из хьаким яха дош гӀалгӀай дош дац. Из наха тӀаоттаваь волаш вола саг, цхьа белха даржа долаш. Цо цу нахаца леладеча тайпара нах а, адам а, цу тӀаоттабаьча нахаца хоза гӀулакх леладе дезаш ба-кх. Цхьа барш-барш хила йиш йолаш ма дий хӀамаш. Из цхьа нахаца шога волаш, наха дӀакхачийта дезаш дола хӀама дӀа ца кхоачийташ, шийца болх беш бохкаш болаш бола, шийна лохе латташ болча нахаца, дий хьона, къамо волаш хилча, белгалвоал из-м дукха ха ялалехь. Наха веза а везац. Хьона бокъонца бакъдар е дукха, дий хьона, цу метте вагӀа а вагӀац. Из хьоахаде вайна, балха цар шоай леладе дезаш дола хӀама. Наха тахан цхьацца бахьанаца, масала, со тӀаоттаве йиш йолаш яц цу юрта да, тахан хьо ма вий цига чу болх беш. Дала, АллахӀа пурам доацаш хила йиш йолаш дола хӀама мичад из, из кхетадеш хила беза нах. Из хьоахаде вайна. Цох аз фу аргда аьлча, цу эзараш сага юкъе бахьан хьо а этта, хьо дӀатӀавоагӀавий, тӀаккха цох ха деза хьона Дала хьо зувш волга. Дала хьо зувш волга ха деза хьона. Деллахь, тахан укх эзараш наха юкъе белгалваьккха, со харжа-харжа, Дала со оттаваьв-кх укхаза, цига чу, Везан Даьла, со юхьӀаьржлургйоацача хӀамах лораве Ӏа со яхаш, Даьле даим цӀена хьеста ца луш, тхо наха говраш тӀа ца етташ, наха ший цӀагӀа эгӀазваха, дезал эгӀазваха хьавеча, укхаза ший кулгалхо болаш, ший кулг кӀал болаш болча болхлошта яппараш ца еш, тхона оалаш дола хӀама масал долаш, хьехамца, хоза, иштта дика хургдар-кх вай, е болх кӀалбиса латт вай, ер ба декхар вар, малагӀа вар шох, жи вари, е хӀама тӀехьа ма диталаш вай, тӀехьа виса из хьавоагӀе, хьо тӀехьа хӀана висав яхаш, моттиг ца еш, хул масса хӀама хул, цӀагӀа бер долаш хул, унахо волаш хул, цхьацца хӀама долаш хул, цхьа хӀаманца, цу тӀаэтта латташ волча кулгалхочо из хоза гӀулакх дӀахьокхаш хуле, де цунна духьал вокхар хоза гӀулакх хьахьокхаргда. ТӀаккха из хоза гӀулакх яхаш дар вай, тахан бусалба паччахьалкхе дахаш, вай паччахьалкхе йолаш, вай да-кх вай, вай бусалба нах да-кх вай, ше мел даржа дола. Из бусалба яхаш дола хӀама, из чӀоагӀа хӀама да-кх из вайна, да, ниӀмат да-кх вайна, доккха беркат да-кх вайна деннар. Из бусалба чудоагӀаш ма дий хоза гӀулакх, эздел, къахетам, лерхӀам, массадола хӀама даим из бусалба дӀадаккха йиш яц вай. Со бусалба саг ва, со ва яхаш, Ӏа яхад яхаш, бусалба саго леладе долаш дола, хьакъ долаш дола хӀама Ӏа лела ца дой, визза бусалба саг мича хул хьох. Из да шоллагӀа, болхлоша а, тӀаоттаваь латташ вола хьакима лерхӀам бе беза. Цунца эздел хила деза. Цунца доазонаш ма дий, массадолча хӀаманца даьзи воӀо леладе дезаш, даьс лоаттаде дезаш доазув да, хьакимас лоаттаде дезаш доазув да, цхьа эхь хета деза, бехк хета беза, тхона Ӏа ца беш бисача бехк балхагӀа, из хьакимо юхьӀаьржа оттаргволаш, оттавеш вар ший лакхахьа латтачарца. ХӀара сага лакхахьа саг ма латтий вайна. Иштта шаккха оагӀув бувзам лорабеш, хьакимо болхлошца а, вешта болхлош хьакимашца а, тхона иштта хьаким веце, вешта болаш бола бахархоша а, из моттиг, Даьллахьа, цхьа саг ма вий хӀанз, масала, со тахан юртда ва, са кулг кӀал волаш, 1000 сов цӀа да, 1043 цӀа да. ТӀаккха тахан ший цӀагӀа, ший цхьан цӀагӀа даь низ дӀа ца кхоачаш, диса латташ дукха хӀамаш да-кх, низ дӀа ца кхоачаш. ТӀаккха цу 1043 цӀагӀа са низ дӀа мича кхоачаргба, массадола хӀама де. Амма бакъда цар а соца, Даьллахьа, ший низ кхаьчача дергдар цо, вӀаштӀехьадац, бехказло кхоллаш, кӀезиг-дукха бехказло йоалаеш хила деза аьнна. Вайга ма аьннадий, еза къесте бехказло йоалаелаш, хьай бусалба вешийгара гӀалат яьлча. Иштта наха а кӀезиг-дукха бехказло а йоалаеш, тӀаэтта латташ волча хьакимо а цу нахах, ший кулг кӀал болча нахах эхь хеташ, бехк хеташ, царца лерхӀам болаш, хозача къамаьлашца, кӀаьдача къамаьлашца, къахетамча дегаца хила веза из. Цунна ха деза кӀалвисар малув, чуваха цӀа доацар малув, доккха хӀамаш хьаде йиш еце а, цу метташка цунна кӀезиг-мезиг хӀама де низ ца кхоачаш саг хургвац. КӀезига цун дог хьастадолча тайпара, цунга хьожаш, къахетаме а волаш, моттиг йолаш, ший дезал чудахьа, ший дезал дог хьаста аьттув ма боалий цун. Иштта хана даь деза цу тӀаэттача хьакимна, ший дезал санна, ший кулг кӀал мел болча наха жоп дала дезаш ва из. Дуненахьа, къематдийнахьа из ховш хила веза, из тӀаэтта латташ вола хьаким. ХӀана аьлча, е дуненахьа тахан цхьацца дӀадувца дувцаш, ер-м дӀачакхваргва хьо, из вӀалла дӀакхоачалургдоацаш дола къемат да, из хала да, из лораде деза вай, вай бусалба нах хилара къаьстта. Иштта хӀамаш да, иштта, алхьамдулиллахӀ, вай мехка-м хоза мискача наьха хьашт кхоачашдер, цар терко еш, царна сагӀа луш, цар кӀалвисар малув хьожаш, вай паччахь ва, вай правительство, вай тӀаэтта латташ хьакимаш ба, вай дувцаш дар-м, кхы тӀехьа тӀайоагӀача заман чухь кхы дика хила а, тони из хӀама лораде а, из цу лар тӀара вай даргдоацаш, иштта наьха хьашташ, укх оагӀорахьа, цу оагӀорахьа, шаккха оагӀорахьа юкъера хоза гӀулакх, лерхӀам дӀабала йиш яц яха къамаьл да вай дер. Нийса да Ӏа яхар, Адам. Наьха хьашташ довзаш хила веза-кх кулгалхо ва яхаш вола саг, наха тӀалатташ вола саг, цу наьха хьашташ довзаш хила веза, уж довза гӀерташ хила веза из. ТӀаккха цун балха, эрсаша оал должностной регламент. Цу балха цхьа бокъо йолаш ва из. Цу бокъонна доазонаш да. Ший болх цо дика дӀахьой, дий хьона, толамаш хул цунна, лакхе латташ болча хьакимагара баркал хул цунна, ца бой, дий хьона, цхьацца низама кӀалвахе, дий хьона, гӀод техе хӀама ду цунна. ХӀаьта Ӏа аьлар-кх, керттера дар вай бусалба долаш, тахан дунен чухь, кхоана къематден чухь хьайна кӀал латташ болча наха бехк хьогара дӀабеха болаш ба аьнна. Из хӀама кхетача кхоачам болаш санна хет сона. Из керттера дар из да. ТӀаккха тахан дукха дика хӀама хьадеш латтий вай мехка, эшамаш дукха да вай. ХӀана аьлча, хьа цӀен юкъе хьона Ӏобаь болаш болча, цхьан даьна, цхьан нанна Ӏобаь болаш болча дезала, уж берригаш вай дега ма хетта, дий хьона, уж хилийта вӀаштӀехьа низ кхаьчац-кх вай цхьайолча хана. Хьаькъала, денала, камаьршала, балха тӀехьа аьттув хилара. ТӀаккха боккха мохк Ӏа хьалаьцача, юрт Ӏа хьалаьцача, гӀала Ӏа хьалаьцача, тайп-тайпара нах бах, дий хьона, кхыча къаман нах бах, кхыдола де леладеш нах бах, наьха оамал Ӏа дӀаволлача хана аьлар, дий хьона, хӀара сага ший-ший оамал я-кх, цхьан цӀагӀа болаш болча дезала ший-ший оамал я-кх. ТӀаккха ницкъала болх ба из, чӀоагӀа хала болх ба из. Вай из кхетаду. Хьадаь дукха хӀамаш да, хьаде дезаш, чоалхане латташ дукха хӀамаш да вай мехка. Вай бакъдар, нийсдар дувцаш хила ма дезий наха. Ӏа фуннагӀа дувце наха ха а хов, фуннагӀа Ӏа оале наха хов. Керттера дар хьакимашта, наха юкъе, дий хьона, нийсхо лоаттае хьажа веза. Нийсхо. Наха моцала сатохаргда, халон сатохаргда, шелала сатохаргда, нийсхо хуле. Дала нийсхо лелае низ лолба вайна. Вайна Дала тӀадехка долаш дола, балха тӀадехка долаш дола декхараш дизза кхоачашде массане аьттув хилба. Цхьаькха а дар аз, Мухьаммад, цу тӀаэтта латташ волча кулгалхочои бахаш волча вахархочои юкъе, мишта аргда вай, цхьа обрыв йолаш, бувзам боацаш обрыв хила йиш яц юкъе. Даиман цӀена бувзам болаш хила веза. ТӀаоттаваь волча хьакима тхьовра Ӏа аьлар, хьо бакълув, хьо харцлув наха хов, бакъле веза. Хьо бакълувш хинначул тӀехьагӀа а укх наьха дегамаш Ӏа кӀаьдлу. Даьллахь, кхы низ кхоачац укхо. ХӀана аьлча ший бакъдар, ший низ кхоачар хьайоаккх укхо, аьле, ахана хеталу. ТӀаккха из дагауалаш, ший зам вале, юрт вагӀа, юрт да хӀанз, юрт бахаш нах ма бий, определённый ший цхьан квартал цӀи яй, сход яй, моттиг яй, ший нахаца цхьана, хьажал, тахан вайна дагавоалаш. Дагавоалаш. Ер да вайна тахан хьаденна ахча, ер да вайна. Хайра дукха ахча-м дац, дале а деце, яхьа мара дац вай, аьттув яр мара бац вай, хьалха доаккхаргдар малагӀа да вай, тӀехьа доаккхаргдар малагӀа да вай, астагӀа дисар малагӀа да вай, сугатагӀа дар малагӀа да вай, никъ ба вай, свет я вай, хий да вай, фу да вай, шоана бакъахьа хетар дар да вай аьнна. ТӀаккха масала ший-шийна хетта-хеттар мо дувций массане а. ТӀаккха цу тӀа этта латта сага дикагӀа бӀарга ма гой из. ФуннагӀа дале а цо яхаш дола хӀамаш каг ца деш, из ирс ца оахаш, дийда, Мухьаммад, Ӏа яхар-м да, хӀаьта ер ма латтий вай чӀоагӀа тӀехьадиса, тхьовра хьалха дӀадахача шера шоана яре-яре ма даьдарий, хӀанз кӀалдиса ер ма латтий вай, ахарна цхьацца новкъарле ма хургйий, ахар терко йиш бакъахьа я-кх вай яхаш, цунца из а деш, цхьа нахаца даиман цӀена бувзам лоаттабе беза, дагавалар хила веза. Тони, хьо царца нахаца хьо дагавоалаш хуле, харцагӀа гӀоргвац хьо. Хьай низ даргдоацаш дола хӀама, хьай лакхагӀа тӀаэтталаш, паччахьо хьайна тӀадилла декхар, иштта хьадергда ма дий Ӏа, ну, ахарца дагавала, ахарца лерхӀам хила, ахарца эздел хила, моттиг е, со хьаким ва, аз яхар мара хургдац яхаш, бий Ӏа бетта йиш яц. Фу деш бакъахьа хет вай, Даьла салам хилда, пайхамар ший асхьабашца дагавувлаш ма хиннавий. Шийга Дала вахьай Ӏоухаш хьай, фу йоах оаш мерза ший асхьабаш, фу деш бакъахьа да вай яхаш. Из цо, из вайна масал да из. Иштта тӀаэтта латташ вола хьаким ший кулг кӀал болча болхлошца а, ший юрта бахаш болча, ший мехка бахаш болча мискача нахаца а, миска бахаш болча бахархошца а дагавувлаш хила веза, царца лерхӀам болаш хила веза, царца къахетаме хила веза. Даиман цӀена иштта из хуле, цун хӀама даиман цӀена лакха латтаргда. Наха эхь хета деза, къахета деза. Иштта хӀамаш да. Даьла раьза хилва хьона, дика яхар Ӏа, Адам. Тахан министр вале, йоккхача шахьаре да вале, мэр оал-кх вай, глава оал-кх вай, юрта да вале, глава администрации оал вай. Цу нахаца хӀара дийнахьа бувзам ма бий, вӀашагӀбетталур хул. ХӀаьта а, цу балха низам да, бетта цкъа, ди белгалдаьккха, сахьаташ белгалдаьккха, моллагӀа цу шахьаре, цу юрта вахаш вола саг хьона тӀа а вена, хьоца Ӏохайна къамаьл де йиш йолаш, ший уйла-нигат хьахайта, шийна эшаш дола хӀама белгалдаккха йиш йолаш, моттиг я-кх вайна белгалъяь Ӏаьдало, светски Ӏаьдало я белгалъяь моттиг я-кх из. Из дика хӀама ма дий чӀоагӀа. ТӀаккха цхьацца моттиг тхона хьалха нийслора. ДукхагӀа долча хьале, нах балха оттабе боагӀар нах, балха моттиг ницкъала йолаш. ТӀаккха цхьацца унахо вале, цхьацца да спортагӀа воаллаш воккха саг дӀа-хьа вахийта, рузкъа дезаш воагӀар. Уж мо болаш бола нах теркал беш, низ кхоачаш тайпара царна гӀо-новкъостал вай дӀа а даьд, хетаргахьа, дергда да, дӀахо дӀайодача хана. Цхьа ийрча хӀама дар аз йийна цу хана. Геттара вай мехка хӀанз маьршалуш латт из, чӀоагӀа наькъа да сона из. Чуваха цӀенош долаш, яс-йискал йолаш вола саг, кхы кӀалвиса хӀама доацаш вола саг, хӀама деха боагӀар. Биркъа тиша хӀама тӀаийхе, иштта хӀама нийсденнад тхона, аьле, тӀаккха хӀара фусам йовза ма човц хьона. БӀаь совгӀа эзар саг вахача метте. ДӀа кӀира даьлча, ши кӀира даьлча, бӀаргагора хьона из дуненахьа чӀоагӀа дукха рузкъа доаккхаш йола хӀама тӀаювхаш, дика машен тӀа бахаш уж нах. Юха шоллагӀча бетта, кхоалагӀча бетта юха боагӀар. ТӀаккха цхьа тамашийна, дий хьона, тамашийна ийрча хӀама да из. Вай къаман юкъе хила йиш йоацаш дола хӀама да из. Дала йоах, цкъа Ӏа хӀама дехаш кулг дӀакховдача, хьай кхоачам боллашехь, къел ийсни хьаелла хьона. Из хӀама ца кхетар чӀоагӀа во да. Со фу ала воал аьлча, тахан ваха ший аьттув боллашехь, из хӀама дукха дезарах, мехкда волча, министраш болча, йоккха, дий хьона, шахьаре бахаш бола кулгалхошта тӀаухаш, из хӀама Ӏомадаь, маьрша даьнна лелаш нах ба вайна. Сога хаьттача, дий хьона, чӀоагӀа ца доагӀаш, гӀалгӀашта ца товш хӀама да-кх из. Бакъда, Мухьаммад, из хӀамаш тхьовра хьалха дацар. Ший да дац, аьнна, ший цхьацца эшам болга дӀа ца хайташ, лоалахочоа, тайпан сага, Ӏаьдала болхлошта хӀаьта хайташ мишта дар из дӀа, дӀа ца хайташ, ший долаш долчох хоастам беш, из долаш дар лорадеш, иштта массадола хӀама чукъувлаш, моттиг еш, кхеста лелар къонахий. КӀезига, Далла, иштта харц ма лоархӀ из, кӀезига къонахчал дӀадаьнна ба вай цхьацца болаш бола нах. ХӀана аьлча тӀехьагӀа, ай, из хьона из деш хилча, ала декхар ма дий вай, тхьовра массаза вай бусалба керда даха ма дезий вай, бусалба саго, сона укхунна хьашт долаш вац, дӀа ДӀа сол мискагӀа, дӀа са лоалахо ва, дӀа са юртахо ва, са тайпан саг ва, моттиг цунна дала дезар яхаш, даиман цӀена из моттиг лоаттае еза. Ба кабинет мел йолча кабинета пӀелгаш детташ, маӀа нах, кхалнах тӀенкӀал папкаш дехка, цига паччахьагара хьабоагӀаш пайтанга са а тесса, лелаш ба, бежан леладац, котам леладац, беш дӀаювц. Дала хьакхале хӀама дац, лаьтташ дезаш ба ше мел вар, моттигаш езаш ба, паччахьагара кредиташ дезаш ба, субсидеш дезаш ба, уж хӀамаш дӀадаха дезар. Цох вай даха ховшаргдац. Цох вай паргӀатдаргдац. ЦӀа а деха дӀа, шозза деха дӀа, кхозза деха дӀа, масса дийха ваг мича хьо. ТӀаккха из хӀама чӀоагӀа даьржад, из хӀамаш вайна юкъе дӀадала деза, тхьовра хьалха дацар уж хӀамаш. Доацар дӀахайта эхь хетар, моттиг хетар. Дале деций, цу тӀа оттаваь латташ волча хьакимо, из хьатӀавенар вар, фу саг ва, из цунна ха деза, цун хьал цо теркалде деза, из хӀама цо тахка деза, тхона юрта кулгалхошта-м, тхона-м хов мала мичахьа фу де, кӀезига лакхагӀа батташ болча наха, царна из хо мича хов, тхоца дага а боалаш, тхо дала деза, тхоай дагадала дезача депутаташца бале, тхоай новкъосташца, тхо а дага а доалаш, иштта моттигаш хьае еза, тӀаккха дӀа дог ийша вагӀаш вола саг, аьттув боацаш вола саг, цу таро йолча сага Ӏа из гӀулакх дича, укхун кхы а дог ма дохий, укхун кхы а моттиг ма хулий, вас ма хулий из. ТӀаккха уж хӀама чӀоагӀа теркалде деза, тӀа оттаваь латтача хьакимас де деза, то из деха дӀаводаш волчо, цо хӀаьта де ма дезий из, цо из деш, лорадеш деце, тӀа оттаваь латтача хьакимо де деза, хӀана из ва дуненахьа, къематдийнахьа жоп дала дезаш вар. Нийса ях Адам, со фу ала воаллар аьлча, тахан шийна хьадоагӀаш дола хӀама дӀа а ваха, хоза гӀулакхаца хьадехар-м вӀалла кӀезига эсала дац. Дац. Ший аьттув боллашехь, къахьега аьттув боллашехь, болх бе аьттув боллашехь, болх ца беш, беш, хьайба хӀама лела ца деш, аьттув боллашехь, юрта вахаш вола саг, ший дегӀаца низ боллашехь, заӀапхо воацаш, цу аттача хӀаманга са а тувсаш, из дӀа-Ӏомадаь долаш дола хӀама, из чӀоагӀа ийрча болх ба ях аз. Наха болх хьабара цхьа чӀоагӀа хӀама юхадаьннад-кх вай, къахьегара. Хьинар долаш, хьаькъал долаш къам ма дий вай дар. Бакъда Ӏа яхаш дар. Цар массадола хӀама цхьа доазув долаш, цхьа бустам болаш ма дий, хьона мала деза, массанена дӀакхоачаш мичад из. Цу хьакъ дӀакхача хьакъ доацаш вола саго из дӀа а кхаьча, цунга из цо дӀадихьача, из дӀакхача хьакъ долаш вола саг вис ма висий из-кх. ТӀаккха цунна къинача ма водий из. Нийса да из. Дуккха хӀамаш да вайна, Мухьаммад, вай лораде дезаш. Вайна дукхагӀа хала долаш, дукхагӀа вайна хьакъ долаш да из, вай бусалба хиларах. ХӀана аьлча тӀехьагӀа вай бусалба хиларах, массадола хӀама наьха хьарамча хӀамах лорадала деза вай. Оалача дешах лорадала деза вай. Ловзача когах чӀоагӀа уйла е, хьалхашка хьаже мара, ког ма ловза, тӀехьашка хьаже, дош ма ала ма йоахий, массадола хӀама лораде дезаш да-кх вай. Кераста нах, укх вай мехка а кхыча къаман нах бах, бусалба ди боацаш, кхыча шоай цхьацца динош леладеш, уж кхы динца бола нах, бусалба динца боаца нах, кераста нах хьогаргболаш, масал хургдолаш, даиман цӀена, Даьла, вай дегӀ хьогаргболаш, ираз долаш деций, дика нах беций ераш аьнна аргдолаш, иштта масал дӀахьокхаш хила деза-кх вай, балхаца а, дахарца а, леларца а, дешаца а. Хаьдда да из. ТӀаккха цхьаькха цхьа хӀама да, тахан кулгалхо ва яхаш болаш йола, цхьа лакха дарж долаш болча метте гӀанда тӀа Ӏохувшабеш бола нах бий, Ӏаьдало. Наьха бехктокхам я-кх цунна, дуккха дукха да-кх цунна тӀадожаш дар. Цу метте дӀатӀабохийташ бола нах Даьлах кхерар долаш, хьаваьнна моттиг йолаш, из болх бовза а бовзаш, цу балха говзало йовза а йовзаш, наьха хьакъ фуд кхетадеш вола саг цу балха дӀатӀавохийтача, из дӀатӀавохийташ волча сага шийна гӀулакх ду цо. Масала, аз хьо юрта дӀатӀавохийте, хьо-м хьахоржаш ва, ну, хьа кандидатура, хьа цӀи йоаккхар со ма вий, ер дика хургвар аьнна. Цу метте аз ер дика вар дӀавахийтача, ер харж ди, унах пайда баргба шоана, аьлча, цунах тӀехьленна беркат хул, пайда хул, хӀана аьлча, из декхараш дизза кхоачашду цо. Из декхараш кхетадеш ва из. Ший кулг бӀехача хӀамах дий хьона лорадеш ва из. Наьха хьакъ дуӀадолчарех вац из. Из чӀоагӀа лерхӀаме хӀама да. ТӀаккха малув ца ховш, болх ца а бовзаш, наха кхы Ӏаяха дий хьона, везаргвоацаш волаш вола саг цу лакхача метте Ӏотохавича, из Ӏотохавеш волча аз сайна во тӀехьле ю. Цу сага-м айса гӀулакх да аьнна хеталургда сона. тӀехьале дика йолаш хилац из. Делахь, Ӏа хьайна бу мехка бу Ӏа тийша болх. Хаьдда да из. Мехка тийша болх бу Ӏа хьайна баьр ца Ӏаш. ТӀаккха хьанехко вахийтар ер, дера, беркате воаца саг тӀамайтар вайна цо, цо деш дешах, цо аьннача хӀамах вер ер яха долаш. Хьай цӀи моча оагӀора цӀи йоаккхийт Ӏа, тоне юрта тийша болх бу Ӏа. ТӀаккха из да цхьаъ, шоллагӀа цу дӀатӀаоттача хайча бакъ хӀама дар, ший наха пайда баргбоацилга, ший фу карагӀдаргдолаш ва, цунна хайча бакъ хӀама дар. ШоллагӀа аз фу аргдар аьлча, Мухьаммад, хьакимаш ба яхаш, тӀаоттабаь латташ ба нах, цар дезал дикагӀа болаш машенашта багӀаш. Юрта юкъе гӀолла машенаш кхесташ, тоне дикагӀдар телефонаш бе йоаккхаш, цу кӀезига тӀаэтта латташ вола хьакимо, из дозанаш лорадеш бакъахьа хетар сона. Доза лорадеш бакъахьа дар цо. Тоне, ай, ма эца тахан цун машен ийца, дикагӀа йола Мерседес ийца, из воӀ дӀаахийца, укхаза меш кхестабераш уж ба, цу чу герзаш деттараш уж ба, цун къонгаш. ТӀаккха кӀезига ший цӀен-да из хилча, эггара хьалха, тӀаккха мара юрта доал де, мехка доал де, тӀаотта вӀаштӀехьадаьд мичад цун. КӀезига ший цӀен доал деш хила везар, наха кулг-гулдеш вола саг, наха тӀаоттавеш вола саг, ший дезал, ший вежарашта, ший моттига, ший тайпана, иштта массо а хӀама ший дозанаш ма дий хӀамаш. Иштта чӀоагӀа нахацара долаш бола бувзам, нахацара долаш дола эздел, гӀулакх, къахетам даиман цӀена лоаттабе беза вай. Наха эхь ца хеташ хила мегаргвац. Наха эхь хета деза. Даьлах кхера а кхераш, Даьлах эхь хеташ вола саг вий, цун нахах эхь хетаргда хьона. Тхьовра Ӏа ма яхар, из тӀаоттавой, кулг-гулде наха хӀама тӀаоттавой, Даьлах хьай. ТӀаэттача паччахьа цунгара беркат даргдац хьона. Паччахьа цо харцо ювцаргья хьона. Тоне наха цунгара беркат даргдац хьона, е къаман беркат даргдац хьона. ФуннагӀа дале, малагӀа дале, Даьлах кхераш вола саг, кӀезига эхь хеташ вола саг, тхьовра цун овла, цун даь, цун даь-да, цун ваьнна моттиг малагӀа я хьожаш, иштта цига чура терко а еш, иштта оттавеш бакъахьа хет аьнна хетар сона тӀаотташ вола кулгалхо. ХӀаравар Дала лораволва вай, хӀаравар Дала нийсача наькъа тӀа ваккхалва вай. Наха тӀаоттавеш вола саг Далла гарга, наха гарга, дий хьона, цу тӀа латта хьакъ а долаш, са а долаш, болх бовза а бовзаш, цӀена а волаш хилва вай. Вайна юкъера хӀама Дала тоадолда. Хьона АллахӀ раьза хилва укхаза хьаварах. Хьа балха тӀехьа, вахара тӀехьа Дала аьттув боаккхалба хьа, Адам. Хьамсара хьежархой, тахан вӀашагӀкхетар цу тӀехьа чакхдоал тха. Дала ший аьттув, ираз болаш дахалда шо.